Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifahalukum ayuhat tulab wa tholibat. Alhamdulillah, inni bil khair. Ahlan wa sahlan fil mustawa atsani fi darsil lugha al-arabiyah. Selamat datang di semester kedua pada pembelajaran bahasa Arab. Mari kita simak materi pembelajaran pada hari ini. Qobla bidayati ta'alumina hayanakro basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Hari ini kita akan belajar nama-nama hewan dalam bahasa Arab. Ayo kita nyanyikan nama-nama hewan. Mari kita sebutkan dalam bahasa Arab. Jamalun itu unta, Hisonun itu kuda, Gonamun itu kambing, Bakorun itu sapi, Filun itu gajah, Asadun itu singa, Namirun harimau, Kalbun itu anjing, Af'ar itu ular, Kirdun itu monyet, Kitun itu kucing, Fa'run itu tikus. Samakun artinya ikan, To'irun itu burung, Dikun ayam jago, Dajajah ayam betina. Kita nyanyikan satu kali lagi ya. Jamalun itu unta, Hisonun itu kuda, Gonamun itu kambing, Bakorun itu sapi, Filun itu gajah, Asadun itu singa, Namirun harimau, Kalbun itu anjing, Af'ar itu ular, Kirdun itu monyet, Kitun itu kucing, Fa'run itu tikus. Samakun artinya ikan, To'irun itu burung, Dikun ayam jago, Dajajah ayam betina. Miss cukupkan sampai di sini ya materinya. Syukron katsiron. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.